Asau-cahau kami jujur ngolu ni Bapak Namion. Jujur ngolu ni tuamu akadamang do dainang salu na do akasude ula-ula nami siya gijang satu toro. Jujur ngolu ni upung pebiola doli silitonga. Ia Bapak Namion pitu manasida namar hamarangki. Ia damangon na taba adop-adop di bagasan tikion. Iba nama anak siak kangan. Tubuh ma damangon di huta lesokan tanggal 1 bulan walu tahun 1954. Marhasohotan madamangon tu inong nami nahinan ima boru ni rajai boru silaban sian huta lesering. Di basa-basa utuh hatta di damangodot inong nami nahinan 10 dak danak pitu mai bawa tolu boru jalanung ngabe marhasohotan sudi. Ya anak siak kangan mengalap boru ni rajai boru nababan sian medan jala tubuna sude toluma boru. Ya anak si nomor 2 mengalap boru ni rajai boru samosir sian huta badar jala tubuna sadama boru. Ya anak si nomor 3 mengalap boru ni rajai boru nainggolan perhusip sian samosir jala tubuna opat halak ma tolu mai bawa sada boru. Ya anak si nomor 4 mengalap boru ni rajai boru sinaga sian tebing tinggi jala tubuna 2 halak na sada mai bawa sada boru. Ya anak si nomor 5 mengalap boru ni rajai boru purba sian simaropoling jala tubuna 2 halak ma sada mai bawa sada boru. Ya anak si nomor 6 mengalap boru ni rajai boru nenggolan hutabalian sian samosir jala tubuna 2 halak sada mai bawa sada boru. Ya anak si nomor 7 mengalap boru ni rajai boru manulang sian kota cane jala dang adong dope tubuna gomos dope hami mangiro tamiang sian hamu sude tulang nami hula-hula nami dohot keluarga nami asa di pudian ni damangon di basa-basa utuhatta dana diabang namion. Ya boru siak kangan marhamulian ma tu anak ni abang boru nami marga silaban sian huta lesokan jala tubuna 5 halak ma opat mai bawa sada boru. Ya boru si nomor 2 marhamulian ma tu anak ni abang boru nami marga siat turi sian litong ni huta jala tubuna opat halak ma sada mai bawa tolu boru. Ya boru si nomor 3 marhamulian ma tu anak ni abang boru nami marga sitorus sian siatar jala tubuna 2 halak sada mai bawa tolu boru. Oh, sada mai bawa sada boru. Jadi punguma sude poparan ni damangon anak boru parumain hela doot pahoptu 45 halak. Merujung ngolu madamangon na di hari Jumat tanggal 10 bulan 2 tahun 2024. Tutup usia madamangon 70 tahun. Jadi marpangidoan mahami di hamu sude tulang nami. Dot sude ula-ula nami sian gijang sahatu toru. Dot di sude kaluluan na torok. Asa buan hamu hami di tangyang muna asang giat tibu tarapul rohanami. Molotung adong utang ni damangon dinaso boto hami radero hami keluarga sude lau menutupi. Jala atik tung adong singir ni damangon dinaso boto hami radero hami majalo. Songonima jujur ngolu ni manang riwayat hidup ni Bapak Namion ima opung pebiola doli silitonga nabui kupat orang hami. Horas marihita saluhutna. Horas. Jadi songonima jujur ngolu di pasahat anak niba apalagi tikon. Jadi
berlaju macarata. Idok roha. Ba. Marsia rupa-rupa mahita boru bere ati. Isom mahita boru bere. Asa ta buat godang tak. Boru bere. Isom mahita marsia baru-barupan. Di baga seperti kianon, nunga marnata pakka bisa luhutna, poparan niya manami naung sarumatuon, sa luhut na matay hami, dohot boru berena. Di baga seperti kianon, amang raja inat tasori pada, neng marpanyaram mahami. Songodalan nami mangido tutuat tasiliot tua di bata. Asang giat di budian ina tua nami on, taruli hami, dia kapasu-pasu, nasiat tuatai. Song-songon iman ang Panginoon namin di hamuna, mata raja do inata sori pada. Asa totong amang raja, inang sori pada. Buat kamu na hami di tangyang muna. Asang gia totong taruli hami, dia kasilas ni roha. Taruli di pasu-pasu, nasiat tuatay, tuak katiki-tiki na mangihut. Opi amang namalo nami. Songodalan nami marpangiduan tutuhata siliot tua di bata. Asang gia di tangyang nami, pangiduan nami. Nuang pe, alu-alu daung majo tua mata siliot tua di bata. Gabi jala horas noang pe namalo nami. Songodalan nami marpangidua tua ka mata raja do situan na torop. Nama nutiri ulot tadi bagas setikyo. Sian nama muka satu nama ngujungi. Alu-alu daung majo tua mata raja dohot situan na torop. Asang dia marumula panggabian para orasan di hami. Terlumowi di pinoparni amanami naung sarumatuo. Bedamang godang mula-mula. Songodalan namin magsobat ang mata siliot tua di bata. Do tua karaja, do situan na torop. Dapat to damang, tugod ng soba. Songodalan namin mga liat, ang liat gabi, liat horas di hami sa luhut na poparan do po nami, terlumuwi ma, di poparan ni ama nami naung sarumatuo. Bedamang godang liate.
bagabe tumudalo sitaduan. Arinay matunggabe molo olo hami mersipaw loloan. Dang tarbay namang namalo nami, dang arong nalubi hurang, di hami na maramaranggi. Nuaing pe, asa marsisiukan majolo hami na maramaranggi. Baydamang godang siuk-siuki. Ngarbari suhut, rohi tamaniu niu. Siuk, siuk. Oke, kembali ke tempat. Siuk, Pak RT, siuk. Oke, kembali ke tempat. Oke, kembali ke tempat. Nunga. Ido roha ngasih ko berator torta teh. Ngabuhi tapa satu borut teh. Nga jadi nuang pe upas atai ma partikianon tuburu nami bere dot ibe bere. Tarlumobi ma di hamuna rajani hula-hula nami. Di baga satikion ngadi sok kami boru muna si jalo tangkala rukung sada do si jalo tangkala rukung dua. Gabi emang baru. Imana marsiala naong matua dulu. Lain nami opo piola doli. Gabi emang baru.
Sialani rodo hami sonak kaboru muna songo mandokon naturu nadoh dohami berduka cita. Kuberek kami kerajaan hula-hula di pertuaun ni layon tungurita doha munu sauluhu nar hula-hula nami. Anggia ma tuhata ma manhaponi dihamuna nang dihita saluhna. Siduk boti ma kerajaan hula-hula. Songoni ma dihamuna na malo nami. Asa sok pahami saluhu nar raja hula-hula namion. Bedamang ma godang sopai. Tole, tornavo to kamu majo tuson. Kamu tulang kata sopa-sopa kahula-hula ta. Tuson.
namion ang buru takas duwi dahami olong di rohamuna. Nasi sada arsak si sada lungud do habe kita. Ima di partuon ni na tua-tua namion. Laos di bagas atikyon. Rodo tutuhamu manoba-nobahami hula-hula muna. Marbunga-bunga ro tangan nami di baik kamuna. Kami petong martangiang do tutuhata tu de bata. Asang giat. Tuak katik kinamamihut. Mamasu-masu tuhatta di hamuna. Martabak-tabak kapacarian di hamuna. Iya, At kalau matutu. madi akka pacalongan tuak katiki-tiki na mangihut. Asa ron na matutu sa upadohan na tua-tua. Asa pinatiko kujur main na dito pinitabiang. Manang tu dia pihamura jadi boru mangalaka. Sa itu sima dabotan parsaulian. Matutu. Ope mang boru. Dinang roha mo manobahami hula-hula muna. Noaing petong. Borat mahami. Lau manabi-nabi hamu pargelengon nami. Gabi raja ni ulah-ulah. Amang namalo nami. Nuaing pela borat mahami. Lau manabi-nabi pargelengon nami. Pedamang nau partusi. Borat kita, nasabi-sabi pargelengon nami.
Tanggal suhut, buat kamu tuh son. Jalo hamu, ise si jalo tanggal suhut. Baru tanggal rukung sada. Tanggal rukung 2. Ngasih kok ang baru. Olan di sada 2 udah pernah masuk. Jadi, dos maroh ang baru. Siap kamu mah. Gabi jala horas. Asa saat nauli saat naringgang. Lam tutiona parnya hapat to katiki na mangihot. Baydam hasahatan do si tutiona. Asa mangirit waktu hita, di somma di hita, si jalo pangalapa, panabol, panabak, dongat tubuh nami, si hita masudi namar dongat tubuh si litonga. Suang songonima nang dongat tubuh nami, siapa parano puta tuat di bangarna. Doli pajahitan, siagian. Paparan yang puta si raja si litonga, boru beri beri, paparan yang puta di bangarna, boru beri beri. nami tuang kiduli nami siagian do sianipak naik pe dihamu angkinami roro hami no aisen haru dimuna
mabuan eme na marludu. Monotong pesong niyang gidoli. Diharoro namin na mabuan eme na marludu. Asa marludu mapanggabian. Marludu parhorasa dihamu paparan ni nyon. Lumobi ang giko. Soksong ninang dihamu akang giku. Tujuruanon. Asa mas tukol-tukola mahita songon suha di rubayan. Masih amin ang songon lapak nigaw. Monotong pesongon niya may na marludui. Asa marludu mapanggabian ni marludu parhorasani. Di dinaring ni niyon sudi ang gikon. So ni masih dahon nami siyan si pangalapa. Gabi jala oras dia haduli nami. Mulia ate mata dok tua mata di bata. Ala totong doi lihat di bata di hita. Ahi paso di daging. Nak todi terlumo bima. Dina bangadupa dupi. Imam bakeni damangon. Ala ni totong doha mi martangi yang tua mata di bata. Asa amata di bata. Sudi akan nama masuk pinoparna. Suang songoni nak kita saluna. Amang hahaduli nami. Tuk songon dia benon di haradio ni rohanami. Nalauro pasahaton da turuk berduka cita hami. Ima di persaur ni matuani na dua-duaon. Lasmarohamu. Gabe yang kiduli gabe. Sayang giak ma di hari-hari sugut. Lam ditabai di hita kados ni roha. Ditabai di hita kapasarian. Asalu bisiani sugut. Boy terbaik kami. Nalau si bainon nami. Tuhamu hahaduli nami. Bayi masuk pasat kami dohoron nami mak. Hau balo-balo mainna hasong kopan nilang-liang. Horas pahamu nama jalo suang-suang ni mahami na mga leon. Matutu. Sah ni hatanan. Terlumubi diamu ang giduli namin silito nga song-song ni rodo hami hahaduli muna badjetan jadi molosian hami muna badjetan holes sautik do sidonokku dopak na do tajomma rimitahi do guguna Gabe. di molo songon sian hami aliwak kami do songon nang kaning emen na marludu madiamu panggabi sa parhorasat tu saya tujulanon. Gabe haduli. Nga, jadi songon ni nama tua asa tu sanggar maporik tuluang masa tua. Di huta famu sudah di marmara, di Bali apa sudah di mahua. Matutu. Saat masulu, saat tu tigaras. Di ulau sadarion, ala nong lawudari tawasat mo podok mangarabot ima bapak tahun. Di pudianon, luhut namamu gabiat jala horas. Matutu. Haduli muna. Roro hami sian poparan dio putai dua di bangarna nama rahamarangki mahita hami ma anggiduli muna siagia sianibar Gabe di yang kiduli. pertikiron di pertuaun ni dangon roro hami anggiduli muna dohot boru bere ibebere dinalaho mangurupi hamuna bonani kasuhuton tung songon dia bedalan nami mangurupi kamu bonani kasuhuton unang alani otikna ditinggal lok kamu alani gudangna digihayamu ay martami ang tomata di bata anggiak matong di pudian ni dahangon di paso-paso mata di batama hamu saluhna akan natin ningal horna asa dohanon nai masongon hatani na matua asa balitang mabagabe natin na utabuan arimu magabe saluhna bona hasuhuton di namar hula-hula marboru ala takas na huwere kami hamu marsi pauloluan Matutu. bodi habi marhitehon parmoding ni manang parborak ni tulangon kami akka pargelengommu manang songon dia pe nabui terpasahat kami lao songon kerans bunga nami itu hamuna sotung manarita badamu sotung manarita tol dimuna dia kasibenon nami Gabe yang alai martangyang mahamatong tutuhani asanggia di pasu-pasu tu anak kana hula hami asabuhi dia katik hari neneng rodo pe yakka di siulauta namar hula-hula boru di bagasan pernguluot tahun boy usikop siadod pe patupaun nami jadi manang songo dia pe non dabui terpatu pahami lasmarohamu nama jalo hami songon hatani nama tuaido sironon nami
bago do namar hanto dulu do namar rupian. Oras samuan no tulang namin na majalo, sipas-sipas sami parkeleng muna na mangalian. Emma tutu. So ni mahata hata oto hata taban pasatok kutuisyo. Tema gabi sal horas. Makatama kita di hamudulo namin marga silitonga. Di sonroro kami boru bere ibere. Siapa parendo putta to di bangarna na adong gede son. Gabi ang buru. Ima markite portuan ni tulangon. Alayak katulang. Tung songo dia benaboy tarpatu pahami tarasbungan nami tuha muna. Dakuli nami dang tuis nami. Ordo benaboy tarpatu pahami. Dalam nai martangyang may tutuhani. Nang dipudian ni tulang namion kakeleng kasaluna. Mana nga di dia penasida maringanan. Totong made batama dongan asida. Dohot mamasu-masu na niulutangan na. Na kami pe kakeleng muna. Saluna bauru bere-bere na dong giluaton. Pangeko kamu dapatan akapasariak kami itu ari-ari nengro. Molu tungarong akapestafta pesta nauli. Asa boy balgasanon pasaton nabi tuha muna. Situ boti mahami tuha mokkodola. Songon hatan upasa masih donokku alai hatan di siluan nami dok katulang da. Olong Titik buru. masih kopa hudung das rumah. Tung songon na boy tarpatu pahami. Godang madihamu pinasuna hudola nami marga silitonga. Emma tutu. Asaw pasatami jo siluan nami tuha sutonon. Bada mang magodang hopartusi. Baik nama lo nami. Gabi ma. Maulia tema di pasahat rohanami di hamu dongat tubuh nami na paturehon ulauta di bagay sa tikyon. Andia ma di pargogoy Tuhan tahamuna mangulahon ulauta di bagay sa tikyon. Dilehon hayipason sa idipati urtuhan ma ulauta di bagay sa dioron di las ni roha patupaw ni amat tadi pata.
Suang soni manang dihamu boru bere dohot ibebere ni tua di bangarna mauliate ma di pasahat rohanami tuhamu na totong di parbisuhi tuha kamuna mangargohi gokon nami mangaleho tikimuna nargai nalaho mangurupi hami hula-hula muna dinalaho parbor hatota dahahangon tuinganan persatokinanyan no. Songon ni si tua-tua madoh kono nami pinatikon hujur ma ditorun itapian tusi hita mangalaka tusi ma hita dapotan persaulia. Matutu. Songon ima hata mauliate si pasaton nami tuhamuna dongot tubuh nami bere dohot ibebere di tua di bangan Tanggal rukuk tolu, dohot tanggal rukung opat. Setso panapol. Nyo di tapanapol. Tanggal rukung tolu. Tanggal rukung tolu. Tolu do Pasal opat. macam muse. Tanggal rukung tolu dihamuri do tanggal rukung opat. Sikop ulun nami di bagian saluran namar dongat tubuh. Jadi bainabang ma musik na partusi. Betul mak? Noang pe upasa tayo bartikienon tutulang nami hutasoit tulang hutasoit bona tulang hutasoit suang songoni manang tulang mangyun nami hutagalung suang songoni manang hula-hula namaramarangi hutasoit.
dihamuna saluhuna raja namang buru nami. Oras matulang. Mau lihat ma di Tuhata. Di son nga sahat kami. Tulang muna marga hutasoy. Dohot bona tulang. Do hula-hula parsiat. Dohot tulang nami. Huta galung. Mulai hati matulang. Karaja namang buru. Molo pe. Songoni haroro nami di bere kamu. Parbuepir. Doh emenolo maludu. Hubua kami di parsar madua ni na hububus sabiak. Hima tutulang. Mamasu-masu mamat dari bata. Marludu ma di hamuna. Parsaulian. Hima tutu. Marludu ma nang panggabian parhorasan. Hima tutulang. Tukpahon yamata na martua di bata. Dungai pe akka raja namang baru disiaku ne emenolo maludu naung hubua kami hupasa kami tu hamu asa songon hata ni situ tu daron nami asa di rumah pok kima bahul pas salongan pirma to di muna saluhuna pinoperne amang baru nami luju-luju ma di hamu dalannya kapan amotan Hima tutulang. laos mangi utusi hubua kami do ulos panggabi asal tagam mahamu atur hamu manong manang na siya dia mula na hugwari hami ate karena janang baru Ola tulang. Dus rohatta. Songono manian asa hatop ringkas. Ninaroha sada tortor. Turbui sikop sudi. Bae matulang. Hidup pangiduan nami tulang. Jadi tersingot ulus naneng si pasahaton ni siya tulang utasoy. Na perjolo molo nunga hugorao kami doktor ade mamu sudi Ola ade. tulang. Na perjolo ya nakon nilai namion 10. 10. Pitu anak bawah, pitu anak boru. Risma sude kan tulang. Risma sude. Oke lah. Jadi pahopu panggoaran sada. Sada. Pahopu siananak sada. 22. Asa bersiap-siap kita bang dah atur dah. Olo asahud dah. Ola tulang. Pahopu siap boru sada. 10. Baru na anggini lain namio. Nama Ramaranggi. Anggina saluhuna. 14. Dangarong hahan anggina dusudi. Ola tulang. Ono pala. Sude mahamu ris alaikum. Kota. Berarti 10 sia. Baru tu lain nami anaknya mang boru nami lai siartima. 20. Baru tu naboru ni lain nami sada. 20 sada. Molo tu hahanggina tak pula beda halan nga. Ola tulang. Pikan olo tu naboru nama sada. Ola. Nga ngatakas 20 sada kan. naik pasar ulus sakot ulus si toro Prabu mahami tuaka berenamion pabor hak mahami marhide uding uningemi bye mama.
anak pe 2 trip. Oh, lo nggak ya lepat anaknya. Nunga. Jadi mundur majolo amuna musena. Marbaris mamusena. Nyon damangon na marhamaranggi. Akatinuruhonna. Onom. Pete jo. Jolo di gua. Nga, daong jo lo sikok jo sude. Enan nong repot. Ingana no sopit. Mula. Kudu tidak mang ma napasahat ulus mahami tuak ka lain namion. Bay mamang na hobartusi. Asa taurusi muse. Tersongono malaiku. Gabi tulang gabi. Unak pulit sahalak ni yang terhonot tebekan. Dapadomu ma. Oh. Saya anak saya bur songoni. Ima. Yana konni akalai nami seluhna. Molo terparsago mapi akalaiku. Lasmarohamu. Olo, Saya maju. may sian anak. Saya ma tubuh ni bur. Persakti mamang. Pasato nulus mahami tuakai bebernameo. Hula persiat. Olo tulang olo. Sesuai tudos ni rohani di Tonggorajata sian baru Gabi jala horas. Jadi songani mamang baru. Tersongoni nama di rohanami. Olo tulang. Tikion naing pasahaton nami majo tutulang nami matulang mangihut budagalung. Gabi tulang gabi. Buat tulang marsuaram tulang. Yang go taringot nakining menawalo marlundu ngasirha tabi tak yang baru. Jadi tersingot ulos na tatonggoraja na bodari. Tuluma sian tulak kutagalong. Oh. Lawas ang ulos na marabo mahami tu pargalengon namin yon. Baik kamu mana obar tu sih.
Jadi, sungani mamang boru, nungain sian bona tulang nama. Gabi tulang gabi. Sekali madoh hula-hula parsiat. Gabi tulang gabi. Berarti sian bona tulang, sian dos nurata tulu. Olo. Sian hula-hula parsiat, tong matulu. Olo tulang olo. Naroha, tersingok HP hana, upas hatai matuhamu. Gabi jala horas. Berhati mahami dohot uning-uning. Baik nama. Olo tulang olo. Jadi mauliate maju mulo tapasaha tu debata mata perdeka basai. Namang aliak kahipason dihita boy hita marhahi pason. Mangkuhi gok kondoh jauh-jauh ni para gelengot tadi bagasa tikion. Ima dina parsari matuaon ni. Lain nami di bagasa tikion. Gabi tu. Marga hutasoy di partuaon ni lain amyo. Pangiduan nami Tuhamu saluhutna. Sada marohamu. Manak sungo dia begudang niya kahatan aning pirasaha ni dongat tubuhmu. Hula-hulamu. Anggodang sada rohamu. Dang tarjalok amui. Gabi tulang gabi. Arsada ni rohamahamu. Sudah paparan nilai namyo. Tolu do ulos ya kami hula-hula muna maraga hutasoy. Olo tulang olo. Hapiahan na parjulu hupasahat tami. Sada maun tulay nami siartima. Maju, siartima dia. Napa duahon dohot. Maju. Napa duahon dohot napa tuluhon. Hamu amang boru nami mamang aturhon. Horas madiamu pariban nami. Gabi Marga pariban Sitonga. gabi. Dison rodo hami. Sian nakiningan. Siados ni rohan nami. Boru bere bebere ni hutasoy. Alasat dugokon ni hula-hulat tatuhami. Di haradion ni rohanami. Molo pian nong songo dia naboy tapasa tami. Songon naman buri. Ulaon hatuaon ni abangon. Las marohani daging muna. Lasma nang rohani to di muna majalosa. Gabi pariban gabi. Laos songonima tuhamu lumobiak ka yanakon nami na di perserahan maulipe na tinggal di huta. Donon nami matuhamuna anak nami do parumain nami asa horbo na marengalu-ngalu di guluam mayatong tulobu na marengalu-ngalu di japalan. Manang tu dia pihamuna akana do parumain nami mangalakka cupang matong naliluam muna jala dapok matong nani jala hamuna. Matutu. Asa ay namar jula-jula metong jula-jula nai tinahu may tuay tutabu-tabu. Hata nauli hata pasu-pasu nang di jalo hamuna siya raja ni hula-hulat tamar gutasoy di bagas serarion. Apu hamu metong dengan martongan ijabu. Matutu. Asa saha metong solu 1 3 ras.
Sa mahita liling mangulu, jala horas-horas. Jadi songonima, tuha muna. Bona niya suhuton nami, marga silitonga. Molo petuk songod diyan non naboy terpasat kami. Nama no buri dulaon hatuan ni abangon. Las marohamuna da. Gabi pariban. Da. Sidok boti mahami. Las marohamuna. Jalo mamusiki Jadi pariban. sonari pe. Tuhamu permusik nami. Bahan na jomang nang roma hami. Lau majalak ko siluan di tangan nami. Tu raja ni marga silitonga. Bahan mana yang amang musik na bartusi. Dapoton nama lo nami. Tulang nami huta soit, tulang mangiut nami huta galong, bona tulang huta soit, suang songoni manang, hula-hula nami, hula-hula na poso marga huta soit. Takas duhi dahami raja nami tulang, holong ni rohamuna, maradepok kami pergelengom muna. Di ulau pertuan ni na tua-tua nami on, apalah di bangsa tikion, ibu kamu do tutu, perbuai pir, dot eme na olo marludu. Sehingga matutu di pasau tua tatang yang muna ya karaja nami merludu pacamotan di ami akka pargelengom muna. Firma poki baul-baul pasalongan pirto dinami julu-julu nang pacamotan di ami. Dok katiki-tiki na mangihut. Suang-suang ni manang di akka pariban nami. Takas duhi dahami pariban holong di roha muna. Nasi sadar saksi sada lungud do apehita. Di ulaon pertuan ni permatuan ni na tua-tua nami on. Dila kamu dah tutu sokot dalam pengurupion, tuhami akka pariban muna. Hami petong martangi yang tutu atas ilio tua debata. Asanggia tu akka tikina mangihut, martaba-taba, pacamotan, ai pason, jalo muna, siya tu hatta tu akka tikina mangihut. Lota di bagas tikion, borat mahami tulang, lau mano-pano bahamu, raja ni tulang nami. Molot jala horat. amang nama lo nami, lau borat mahami, lau manoba, raja ni tulang nami. Baik damang na partusi. Jadi dengan kamu tulang berbaris.
di do rohat tulang ate. Opar tudus ni rohatan abu dari di kitong raja. Las di soma mu tulang sopon nami. Gabe. Jadi songoni ma tulang. Asa ajari hamu na hami pergelingom muna. Asa roha yang dapat kamu. Nung ay pe baborha mahamu buak kamu mah piso na jangi. Papasahat kamu mah turajao. Siuk tulang isiuk. Las marohamu na tulang. Atakas sungai di baik kamu. Nunga tulang, nunga. Unang pola sedigil be. Tortakas baik. Olo tulang, olo. Olo tulang. Jadi di roha tulang, alo ngasih ko ulota. Halak tulang mo jalo asata do sitio na. Gabi. Amang nama lo nami. Ala nungga si pululon nami. Baik dawang ma si tio na ido hasasane sasa do di sa dari gari turaja namang guru nami. Silaban, lasi hutma do tulang bau nami, tulang narubo nami, manalu, lasi hutma do pariban nami, boru silaban. Romamu, raja nami.
mauliate mari tuhata la mauliate mari itu saluna. Di ba sa tikyon hamis sa luhu na ka hula-hula muna. Dison, hula-hula. Doho akaboro nami, suang-suang tulang rubok nami. Gabi tulang. Laos musian non, las balik tuhat dos derhata, hula-hula na poso. Gabi tulang, gabi. Nung araw ha, di ba sa tikyo, madapotok kamo sa luho na raza ni Silitonga. Gabi tulang. Sondok ko na matway, udur songon na madalan, tapak songon na huduluha, mga rupok kamo sa luho na kapamor namin. Akka raza ni Silitonga. Gabi tulang. Buntu songon ipe di haro nami, di ba sa tikyon, ima na mabuan, borwipi. Pirimin na poki, bahul-bahul pasalongan, pirima to din yung hamong sa luho na marga Silitonga, luluma dalan ni Pangamuan. Matutu. Nabaluto si laos hubak kami nung sa emen awalo marlud. Gabi tulang. Ang iya matuak ka namin uton di hamo sa luho na marga Silitonga. Marlud di hamo panggabi pathorasan. Tupahan na martua di bata. Matutu. Bortong sonipin na batar patupahamyak ka radan Silitonga. Hatan na matuan na mandokot titin na tinopa zariman singanan na. Tung sonipin na butar patupahami amat teba di bata ama na bangkuki pasupasuna. Matutu. Pasatama sa tutulang nami. Perjolo sahali mandok muliate hita gamata na martua di bata. Gabi tulang, gabi. Alahipas duhami akka hula-hula muna naro marga silaban do tulang narubok muna hami manalu. Gabi tulang. Hamu betong hipas-hipas do dapot tami masalas roha. Akka mang baru. Gabi tulang. Zorro do hami rapa udur baru nami do akka natulangmu. Dibuat natulangmu do emi nomor ludu. Anggiat matong pangidon nami tu amat nomor 2 di bata. Maludu madi hamu panggabia parhorasan. Matutu. Ni hatani pasu-pasuan ma hatani emi nomor ludu. Asai mesi batu ama perlingkuman si borok. Sudah muda potat dua binopar yang borukon. Jala tuhat tama nawaro. Matutu. Suwa kami doa kamang baru pergue pir. Gabi tulang. Asal bir mato dimadingin, bir mato dimatogu. Bir madiamu saluhna. Asa songon na yok ni pas sama doon nami. Bir mapoki bahul-bahul mapasalongan. Bir mato dimuna. Julu-julu ada ni pasamutan. Matutu. Nyata nami. Alang baru. Dia mau akalay nami, perjulma hata horas jauh pasata teh. Horas dia mau akalay nami. Horas tulang, horas. Jadi satabi mah di ulaun sorma tua nilekon. Rodo hame, sian hula-hula parsiat, sian aka anaknya mang baru kakak nomor tinudohon. Gabi tulang, gabi. Akalay buat kami do songon pabualas ni rohanami ima songon eme nomor ludu. Gabi tulang. Iya mama masuk-masuk dua tay marludu dia mau pas samotani panggabi parhorasani tu akan mangiu di budian nilai kon. Gabi tulang, gabi. Song nima eme boras pirma poki bau pas salongan. Pirma to dimuni hamuni saluna julu-julu ma adalah ni akapa namotan. Gabi mata horas song ni. Ina marutu siaka nung matuhamu. Setabe da angwa lambu do honok. Raden Silitonga jote. Lanjut tulang, lanjut. Baik mah tulang, baik. Oh lo. Baru tu si sados nurhata. Lumubi ma sados nurhata lumubi ma di pada tikyon song na ka urus panggabi. Yangi natar patu pahame di son sa pitul lebar ma akka lay. Gabi tulang.
sa nakin nasorpi nakingan. Nunga. Sabi. Losong ni manaking tuboro, tuluboro. Nga. Ngalang subi. Edi. Bahu pupangguaran. Bau pupangguaran. Yon. Wala. Baru busay ke pahopu siya nanak. Bahu pusian anak. Rotuson. Olo, nunga dari itu lang. Pahop. Nga. Pahopu siya boro. Bahu pusia boru. Dongan yamu. Bahu pusia boru. Para di bawah sodangi. Tulay namin na martiduduhon. Na martiduduhon. Maju amu. Na martiduduhon. Tulay na amang poro namin. Oh. Akalay. Olo tulang olo. Bolo tuk soli peda butar pato pahami. Sok taud sepangkai betu hamus salu na. Asimar rohan kuat. Saya di patu pamat tadi batama di kita ni majokkan uli diringgani itu akan nameng huton. Gabi tulang gabi. Sok kata nama Toludo. Gabi tulang. Ang baru. Gabi tulang gabi. Ulos. Si batu paun nami. Asa para dehamu. Iya na tulon. Ang baru. Gabi tulang. Saya ada mau tonak yang baru nami. Olo. Saya ada tu baru na. Iya. Saya ada tu pupangguaran. Oke, maju kita. Maju. Maju. Dia boru laki boru. Boru isi so boru. kamu perpusing kami, bak kamu mau perpusing. Baik nama lo nabi. Lain nami, iboto nami sa luna. Gabi tulang gabi. Mau lihat yang dituat ta, mau lihat yang dita sa luna. Diha mulai nami. Diha mulai nami akan namar tinuduhot tubuh ni amang borukko. Gabi tulang. Molo pe tung tuak kaberekon na buy helakon buy hupasata mi songon ulus turo rabu. Gabi tulang. Dapat mamu di siya kaya akalekku. Gabi tulang. Aleh holanon akaleh. Dia mo akalekku nomor tinuduhon. Aw marpangidua Diyos sa otik. Tuha mo na sa luna. Akalekku nomor tinuduhon. Ilihat tua ma diha mo kepeng sarima tua gajang umur da akaleh. Gabi tulang. Gabi. Molo lekon opual binero termasuk huboto dorohanion perrosa ada doon. Terus sitorok rabu besong palas roha. Diha mo na dang alani ulina. Tipis peon o dalan pangiduan perhitian di dalam di pas-pasu do siat tuhatai marhition hata nami. Jadi diha muna bere name bere iba bere name. Saluhukna. Nakin arong arbis subiki
Nian nga gabi di ba, alay atong dobi arong nahurangan. Olo tulang olo. Dia mo salu na bere nami, iba bere nami. Ang giya madipasikop Tuhan ni, dia mo sikok ni hadol mau ni. Tubuan anak mana so tubuan anak, tua boru mana so tua boru. Dia mo salu na. Di pudian nilai nami opwal pineron. Jadi sikopi ma dia mo. Torok pinopar ni like koto akarin manghiyot. Asiruan itu ani ditangiyot yang nami pangidon nambar hitiyon uloson. Jalo hamu may tu akarin manghiyot. Song ni mahata nami siyan. Ula bersiat. Jadi dus marohata te layat te. Gabi tulang. Perdalan ni uloson. Saya ada matu helakku silito nga sirijiki dok borku. Maju. Tortuson. Oke. Saya ada sian anak nilai kon berekku. Saya ada dua anak. Margati aku margati. Parsako mama dia muda kabereda. Parsako mama dia mu aka anak nilai kon. Parsako mati boruna. Saya ada musi itu boru. Boru nilai kon. Boru rohamu tu soleh. Asa hubek wapih kami jo udus sitorok rabu pabualas ni rohanami anggi itang yo tuan pagiduan nami on tuak karimengo anggi di dalo Tuhan hitam yang nami. Baik ma amang godang na hobar tu si. Baik nama lo nami. Noaing pe Roma hami lau manobahamu raja ni hula-hula nami. Alay marpangidok kami tulang opung na basa molotung pe jari-jari 10 pasapul saya si bajujung. Na boy tarsubaw kami maradopok kami hula-hula nami. Las marohamu na. Amang na maro nami. Lau Roma hami manoba raja ni hula-hula nami. Baydamang nahubartusi.
Bayan na malo nami. Baru hula-hula farsiat, lubat tobing, marbon, nahampon, hutasoy, mau hutasoy nakaning. Sima jutak, aritonang do gurning. Uli maru hamu raja nami, ra masuk mamu, hujalo hami. Molate. Boru nami asa, tatomu-tomu hula-hula sa. Boru nami, tatomu hula-hula sa. Romamu raja nami. tutuhani jubolo amang inang. Alahibas dohami ro madapot temaya ni amang baon. Gabi na tulang gabi. Ipas tamu dapot tami. Las rohaku. Oh. Bolalani degi do dang diri puboy besonari. Alana adong dorohani arrenro na muderi. Aledang adong dalan nibe. Jadi tukola di sopen apa jupe kita nang pala do tiba tong koreja. Gabi na tulang gabi. Na uli maramu ate. Olo na tulang olo. Jadi iba sedang na putu amuna. Jadi pas mamu tujulan niar yon. Amu akan marah marangi.
Nang nama model amang nama dokod do. Dos roamuna. Mana songo dia di pudi ni amang baon. Unang ngadok kamu nama si sarutan. Olo na tulang olo. Dan gama mu nama nang nasongo dia. Oh, Bebas lah. sudah nak kamu. Tari hotu eme nama ludu na ubak kami. Dai tu dan kan nama ibe na muna tu jualan nyarion. Gabi na tulang gabi. Di mana nga perjualan na namang daw soto. Adari kamu hami. Jalo baris majotong, nuayang pasama majo tulubat tobi. Asay dok ko juaroro na sida. Dai doko kamu ula-ula namin lubat tobi. Urut tusi, ya hubege nakin, rapat riting do hita nakin, sian hula-hula, bonanyari nakin, bonanyari satu tu hula-hula kanaposo, dos rohatta, sisa ada hata maita boras pirdo, eme nawalon berludu, gawi matutu aku horas, imana hubuak kami, eme nawalon berludu, asal ludu gawi mai dihamu, ludu horas tu pinop perri, lain nami naung sarmatu. Dohot boras pir, asa pir matok poki bahul-bahul matok pacamotan. Pir matok ditoduni pinok perni amang lekot say gudang ma aka panamotan. Matutu. Urut tusi, buat kami do ulus tolu labar. Sesuai pakkateon na budari na tongkora jahita. Olo. Bay mana tulang? Jadi kami pianang bawa nang pesubege tongdo persiaw di nama bege. Jadi tolu nina. Jadi tu isi mapiak ni tolu namang. Ido. Bebek kamu mah godang ya sa mana terhula-hula muna. Bay na malo nami na upartusi. Tak, ngoliat dihita saluhna. Terlalu mobi ma dia muakka berenami. Idok na tua-tua bane-bane bidahulu mate bapa anak sakang ama tuhala ngudua teh. Gabe. Molo hubereng ititis muna siya jolo amat sa mantap jala uli-uli dua teh. Jala barpinok perhamu sudi. Alay pilit tamu majomu se namuli siya non. Ima perborak ni lekon berarti ikon ulima dipudi pamotan ni huta do pamotan ni akka hula-hula teh. Huberek kamu akka di perserahan ido. Pakai hamu ma tapak na tajom na hermitai do guguna. Jadi bigi nak jujur ngului maca denggat do. Senai mana teh na suadong. Tuan dan ate. Saya dapat ma akka na fines tani Rwanda sida tuan anak tua borume teh. Akka pasu-pasu siat tulang nakin. Audang kajang bedo honokku. Molo jumolo asal adong ma roha pangoloyon. Boldang ang roha pangoloyon maris duang do sudi pasu-pasu. Jumolo malulu hamu. Ido paling utama ikon roha pangoloyon. Oloy hamu ma akka puda ni akka hula-hula muna. Songon nakin huta sohiti. Jala unang lupa hamu paiya siya semata ni mual muna. Perpiak nios songonom ma. Sada ma tu boruk kutu botokon. Alanido sa urora katuson. Taido. Maju. Baru petejo. Senai mai tuana siakangan. Olo. Baru persagomam matu boru sada. Dus marti. Negoran ditulang nakane. Daksi tili-tili daksi tolo-tolo. Naksu hudok nunga di botoho. Pabuana botoho bakia mazona toho. Bakia mazoma. Baik, nama lo nami.
Gabe tulang. Goko dojo-jomu, rodo hami, songon hula-hula muna namar hamaranggi. Tuk songon penungai perronami raja nemang baru, unang manarita badamu, dotot di muna. Gabe tulang, gabe. Yamu pinopar ni amang baru nami, dos rohamu. Unang arong ubege hami pudian niari, arong akaparrohayom muna. Sadahamu, songod deyo naik. Olo tulang, olo. Unang sadahamu songod deyo tua. Jadi itarsingo ulos di tatanggoraja na budari, ola nitolu do ulos na bo isak kami hula-hula persiat. Gabe tulang. Sabay jomang godang na hupartusi. Jadi mulai hati amang baru di son rodo hami hula-hula muna sian na hampun. Gabe tulang. Di pertua ni amang baru namion. Gabe tulang, gabe. Jadi son hata sinabar nabudari amang baru nunga hita hatai imataring tu ulos. Tulu masyak kami ulos. Olo tulang. Jadi udut susi amang baru taring tu uloson olan mangulos si badan muna don. Gabe tulang, Alay gabe. mulu pasu-pasu siat Tuhan ima jalohamu. Gabe tulang. Imataring tu ulos. Jadi pardalan ni ulos amang baru narohan nami sadam itu baru nami. Olo. Dapat dua do tolu kamu majo papiak. Olo, nung gabe tulang, ara di hami di son. Baik nama lalu. Gabe na tulang. Sidohonokku tu hamuna hasuton nami. Batung pesoro aku na bodari tulang muna memang dihargai hamu dok. Gabe na tulang, gabe. Iya dok nama bany. Iban na subo yauro. Olo na tulang, olo. Marpanuku mau tu hamu. Ala dua nunga na markuat parboru aku di son. Boha dua ni do laksana honokku. Ima jo tuju aku rek. Ben. Maju mamuse, nani guarani na tulang tanak kini.
Olo. Maju, maju, maju. Di perjolo tu iboto nami madok lain nami. Terhat. Nga. Baru tu anak nilai nami on. Oh. Anak nilai on. Olo. Asa pas dulu. Tatangi ho. Nga lekat dulu. Nga. Oh. Naya atur bitulah. Atau perusik nami. Anak babem ulus nama kami. Tu perkelingon nai. Baik kamu nahobar tu si lagu. Baik, nama lo nai. Baik. Hula-hula siya narito orang tong nak kaning. Ono. Ido po hinok kami nak kaning. Oh, bana, ba ito lang. Dia tu boro namin ma, hela namin. Baru atur hak kamu mesti nedua naik. Oras na tulang. So ni ma na tuamu parboron nami. Ala saya doamu dapat tami, saya tami naro. Jadi akamang do tamu kainang bola pakatayota na buderi tolu ma ulus. Gabi na tulang, gabi. Jadi idoro aku ba saya mau tu elaku do tu boruku. Nunga na tulang. Saya mau tu paupuku ama rejeki. Jadi na saya nai hamba mami akon. Oh. So ni may idoro aku. Idi ama rezeki. Siam. Iulaw para sa urmaduan ni na tuwa-tuwa namin. Di buwag kamu do tutu.
parbuipir dot eme na ulo marludu. Siang giat matutu marludu pacamota di hami. Tok katik kina mangihut. Asa firma pok kibaul-baul pacalongan. Firma tututor dinami sa luhudna. Luju-lujuma nangaka pangomoan. Matutu. Noangpe raja ni hula-hula. Sikat ni holong ni rohamuna nang hujalo hami. Apala di bagas tikyon. Roma hami. Lamano pahamu raja ni hula-hula nami. Tungpe 10 jari-jari. Pasapul saya simba jujung raja nami. Nabuhi tarsubok kami. Las marohamuna. Amang namalo nami. Lawarhat mahami lamano pa raja ni hula-hula nami. Baik damang. Nahobar tusi. Daktar balos sami marhide sibanon ni tangan nami. Siap tuhat tama balosna jalamu tujulan ya rion. Purma udani siap bakara harorona. Si lehon munai itu raja ni akka hula muna. Siap tuhat tama akka balosna tuhan. Matutu. Jadi si tiu ni mana dus marwat tate. Hobar hikit kate. Amak parmusik nami. Idok na tua-tua dibuat main na ay tio masai deng gampang ngan ni boras. Padomu masih tio-tio asa tulu hali hami madok gawe jala horas. Baik nama lo nami. Noaing upasata ma partikiano tu hula-hula nami
Nababan, Samosir, Nainggolan, Sinaga, Purba, Nainggolan, Manulang, Simamora, Tapubolon, Simare-mare, Situmiang.
hamuna. Pinopar ni layon. Tukwer kami hamu tong lasroanan. Gabi itulah. Reta hamu sudi ubereng. Rosa desa nawabi. Sa Jawa pe sudi ro soni nangso. Jadi kami siya hula muna madok. Moliate madiha muna. Asa totong malas roha kami mamereng hamu sudi yanakon nila yo. Gabi tulang gabi. Ola nado bolo di namangulu sa julu do manilay propana. Alay bolo na moding sa pudi do manilay propana. Gabi tulang gabi. Jadi oh bangido kami bagasat kami ang kami. Mulai marsahi tol leon toros do kami. Bagasat kami yang Olor kami ulang kami na ibu kamar tanya. Di kamar soni. Alam ini song boras pir. Olo tulang olo. Boras na marludo. Bila ko na tua-tua. Pirma poki bahu brahul pacalongan. Pirma to di muna sudah pinoparilekon. Dulzuma pangomong. Matutu. Jadi nagsongoni dohot eme na marludo. Asa tok marludu masude di hamu kapat samotan. Bui hamu biakung hamu sude kapat samotan. Martamia kau Tuhan ta. Asa tong diramoti Tuhan. Matutu. Cuma tulang. Ina mahurasa. Olo. Oleh ate mak di dulu na sorma tua. Di son di naropang koramu na tuhami hula-hula muna persiat. Sian hula persiat na poso marga samosir. Ima siala pertuone amang boru namio. Jadi amang boru. Gabi itulah. Jumolo jauh merengget dohot. Tahu di koordinaro sabana pasu kita teh. Alah dihutiak karena tulang muda nak nang pasat tami tu hamuna. Ima emenolo merludu. Asima rohani Tuhan. Di pujiannya amang boru nami nasar matuan. Merludu ma di hamuna kapanggebi perhurasa atau ketikin nang ro. Sadaro hamuna. Lau pamrohato nang boru namion. Di pangidon nami. Asa di hatan ini eme naulo merludu do hono ma. Songon hatan di situ nama dokon. Asa eme ni sita batuin na perlinggon meni dekin nama mok. Amat tadi bata mangada nak ketua di hamuna saluhut na pinaparna nak kana berdongot tubuh. Jar saya horos mahamu di parorot. Matutu. De barong totong dihut kana tulangmu totong nak pasata minang di jalo hamu. Parbuin apir parbuir biribu. Asa tujulan neron. Firma kato di muna. Tolok mariur aka pinopar di hamuna. Tuban anak satu anak. Tuba boru nas tuba boru. Dapat roka akan sama roka dobe. Don aka gudang dobe nyan. Di dan tanyang nami. Si hiru mamuna si jalan muni sana mata debata. Asa dohono ma di hata ni perbuina piri. Songon hata padoha ni si tua-tua nama dokon. Asa pirmen na poki. Bahul-bahul maine pasalongan. Pirma to dini hamun sudena pinopar ni amang boru nami na sarmato do aka hamun na padongot tubuh. Lulu juma di hamu dalan ni panganomon. Di tabana raja ni amang boru. Obar di tonggo rajat tanah bodari. Molo songon siak kami hulu-hulu persiat na poso. Olak ni tulu ma hata ni ulus na buah hata non nami. Jadi ana rodo. Amang sa medan hurok ko dito hala amang. Di masya alay makatay mahala amang sidito nga helakku. Tulu do inangin na moloroha ko niyan. Ala hubad do. Adong tu pahopusian boru pahopusian anak tersongoni manya pikir aku alaya lah ngaku bege mulai nakias dulu do manauli meje molo hami amang tu helakku masada tu pahopusi baby masada sada nai baham na mamangatu maju tuna selsi
Mau lihat tema di tuata. Maluan tema di ta saluhna. Ang baru ya ang baulo sibok kami tulu lebar. Gabe tulang gabe. Sada may tulay nami do iboto nami. Olo. Sada may tubere nami. Sada nay kamu mangaturhon. Asa hupasatami ulus silas nirawat anak konami. Paborotami memang do uning-uning kami. Setabi godang di luluan na marhabot ni roha ulau Gabi sama tulang. dua isok kami ro sian nenggulan ima di parome muna sinomor tulu Gabe tulang gabe. kebetulan di boto nami dang ro Olo. jadi di ria raja manang tongko raja naborkin tulu do dari hataon muna tunai tua jale sepakati hamudi. Gabe tulang Nah, gabe. tapi kami holan namang ihutun namame ala odo biaya baru nami di Oh, lo tulang, buku ni alam muna. Jadi molosian kami hula-hula muna neng bulan. Saya ada matu buru nami na tapi sorpik. Olo. Saya ada matu ala nasida na Martino dohon. Saya ada matu botona. Songonima naboy tarboy tapatu pahami siak hula-hula neng bulan. Alana nakinin dua tu sinaga. On hula-hula na poso majon. Nakinin hula-hula na marang-marang dia te. Gabe tulang gabe. Ido. Jadi perjolo do na poso. Oh ido te. Songonima dihamu amang boru nami marga silitong. Gabe tulang. Di haroro nami tu poguni alamamon. Ima di namang gohigok kodok jojo mudo. Ima di persaur matuaw ni lain nami di apala tikyon ng postang di jolot taon. Gabe tulang. Di sialani hipas do kami sahat tu poguni alamamon. Laos kamu pe hipas hudapot tami. Ang giat matutu sa iliam di tabay di bata hay pasot tu hita. Tarlubo biak kadihita na marhula boro. Gabe tulang gabe. Di parhitian ni tangyang nami amang boro. Adong do hupa huwak kami nakinin di buwan at tulang mo. Ima parbuwe pir. Oh, Dohot tulang, eme wala. na marludo. Hatani. Pirmain na poki bahul-bahul matok pasalongan. Asa pirma tong todimu luju-luju manang akka pangomoan. Matutu. Eme si tabatua ma parlinggo mandidik kinamokmok. Diba tamat tok siliot tua. Oras matok kamu amang boru nami salhu na di paroro. Matutu. Laos song lima akka paradaton. Na laos si pasaton nami tuamu. Yanakon nami marga silitonga. Ima marhititan yang nami parhitian di tangyang nami may tutuani. Ima ulos na gadyang si torok rabu. Bilang namang buru. Dolo lebar may. Gabe tulang gabe. Jala hasahatan na. Naparjolo. Sada may tu hela nami doh boru nami. Rak may doh pahopu nami. Gabe. Dungi sada may tu namarhamarang hela nami. Rak may doh pahopu anak. Oh, atur hon ya bang. Jadi napatuluhon. Sada may tu iboto ni hela nami on. Rak may doh pahopu siyan boru. Tas oni amang pandi nami. Naing pasaulos mahami turela nami. Doho akatu paparan ni lain nami nong saur matuon. Bae mamang. Bilik man langsung na di roha nami.
Upasatay mo si. Oh, tong bisa na ito tulang ate. Gabi tulang, gabi. Nang bolo uruk ni hula-hula mu sinaga. Jadi Olo. kalau mo to kami takas perkelangan nami dua sinaga. Olo tulang. Unang olo. semula kula do to amen nang sinaga. Olo Walang tulang. dos olo. rata. Gabi tulang, gabi. Ah, Uru kami jalan tulang. majalah horas. Bakang dos rata ama. Jadi songan mak di hamu raja namang borong nami. Gabi tulang. Bolo tarsingot di emen ang ulumar ludu. Do parbuay piri. Pilala si siada hata do kami hula-hula mo. Gabi tulang. Jadi marunong to si mamang boro di desnero hata. Naing pasaton namin maulus to lebar. Gabi tulang. Idok roha namin to hela namin masyado do to popo namin. Olo tulang. Iboto na masyada do to hangkina. Tubo ni amang boro namin. Oh. Dihamuna marga Silitonga. Gabi tulang, gabi. Song nahatahatay na budari di Raja tuluma ulosian hula-hula purba. Olo tulang, olo. On sa dadalat tangyang nami doon ang giat di budian ni amang boru namion. Labok muna akan nauli jalan akan adenggan tujulan narion. Gabi tulang, gabi. Besok nama perdalan ni ulos si patu pohon nami. Sada Olo. ma itu hela do boru nami. Saya tu hela do boru. Sada matu Odo? pahopu. Sada naik atau hak kamu mak. Upasa. Dahil sabi ko lang madihamu amang borong nami. Jadi saya bermaju suara teh, sama aman nih. Gabi tulang, gabi. Jadi si donok ku, oti doale kejang oti. Laba ato songonon. Hamu akahelak ku sa luhu na matinodohon. Sa lubobi mahamu na onom. Dang matea na maro matea ni na katinodohon mon. Hahamod to hahamud ido do inong mun. Ya kumaksud di sini. Ikut dosoro kani hamu na onom bersada ni roha. Pasangap to hamu na ni mahelak kodo burkon. Gabi tulang, Udah gabi. kau bersali sini onom naik. Asa terpasok-pasok kamu siya debata. Songon bor na pir na boy na sotar do ido kami di luam muna. Batumar gonggom me apal sa runa. Nabiyon nabi apal sa soni pe uli marhamuna. Gabi Songon tulang, ulo gabi. sila sa pasaton nami. Ada ronggo sa ada pengeduan nami to mong boro nami dang ido. Dapatan. Sada manon uloson. Tu hela tu boru nami do hela nami. Sada Gabi me do tulang. tu bahop putuna. Olo. Desada menot sida amang borona bersnodohon onom naik. Saya sada menoni perpungan ido tu boruna ima do itu anak-anak gelengna. Musik itulah. Jadi no abang permusik nami. Pertarian senama lo dang gope hulo nunga di boto. Ba menau partusi. Nunga si kok betulang. Gabi batu tu aku ni nahuras dibunguat ta nasa rumah tua. Jadi sesuai dok pakate otan na budari tolu labar masak kami ulus. Gabi tulang, gabi. Ya, sada mai tu hela nami dok tu boru nami Olo. donai amang boru mamang atur rot. Rohamu, hela do boru.
Masih kobe. Jadi apa yang pola kurang bedorokku asa dapok son nidok dina tua-tua nama doktor. Tiko main naing giring-giring bulung naik rata-rata. Hata pas hugabe nang pinasa ni salut hami hula-hula muna. Tuhan debatama na basa uton. Dia muna malo nami. Neng mabenulos sami baik kamu maju amang nau partusi. Baik na malo nami. Kami do raja di hula-hula tulang, holong ni rohamuna, maradopok kami pargelengom muna. Dibuat kamu do tutu, parbuai pir dot eme na ulong marludu. Sanggia madutu, pir tot dinami, marludu nang patsamota diami, tuak katiki-tiki namang ihut. Dibuat kamu do musaya ulos na gajang, ulos si toro rabu. Sanggia madutu martinang itu atas iliot tua dewata. Diliot toro pinopar dihami, nang gajang di umur, tarlumowi ma di pinopar ni na tua-tua namion. Noang pihak karaja nami, sikat ni holong ni rohamuna na kujalohai. Roma hami, manobahamu, raja ni hula-hula nami. Amang na malo nami. Lau borot mahami manobar raja ni hula-hula nami. Baik damang, lau partusi. Songoni matulang, atur rauma barisan, atur rohamuna. Borot kita.
Jadi itu dia yang baru. Jalawang betulang asatan deh. Gabi mau nati. Pada nami, ala nong sikap ulun nami itu pamoron nami. Hata ni situa-tua nama dok, asa tinahin nami tio, bina itu panuhatan, laos ima benon lau mangengge boros. Baik memang situ-tu nih. Pada mutu hasahatan asa huruf kami tolu heli hata horas baik memang.